Torah reading from Parashat Vayeshev, day 7. Vayhi achar hadevarim ha'ele chat'u mashke melek Mitzrayim v'ha'ofe la'adonehem lemelek Mitzrayim. Vayiktsov paro al shene sarisav al sar ha'mashkim ve'al sar ha'ofim. Vayiten otam b'mishmar beit sar hatabahim el beit hasohar. Mekom asher Yosef asur sham. Vayifkod sar hatabahim et Yosef itam. Vaysharet otam. Vayihyu yamim b'mishmar. Vayachalmu cholem shenehem ish chalomo belayla. Echad ish kefitron chalomo hammashke vehaofe asher lemelek Mitzrayim asher asurim beveit hasohar. Vayavo elehem Yosef bebocher. Vayar otam vehinam zoafim. Vayish'al et serise paro asher ito v'mishmar beit adonav lemor madua penechem raim hayom. Vayomru elav chalom chalamnu ufoter ein oto. Vayomer elehem Yosef halo leelohim pitronim saperuna li. Vaysaper sar hammashkim et halomo le Yosef. Vayomer lo bahalomi vehinne gefen lefanai. Ugefen shelosha sarigim vehi cheforahat altah nitzah. Hivshilu ashkeloteha anavim. Vechos paro beyadi. Va'ekah et ha'anavim ve'eskat otam el kos paro ve'etten et ha'kos al kaf paro. Vayomer lo Yosef ze pitrono sheloshet haserigim sheloshet yamim hem. Be'od sheloshet yamim Yisa paro et roshecha vehashivcha al kanecha venatata kos paro beyado kam mishpat harishon asher hayata mashkehu ki im zakartani ittecha ka asher yitav lach va asita na imadi chased vehiskartani el paro וחוצאתני מן הבית הזה. כי גונבתי מארץ העברים, וגם פה לא עשיתי מאומה, כי שמו אותי בבור. וירא שר האופים כי טוב פתר, ויאמר אל יוסף, אף אני בחלומי והנה שלושה סלי קורי על ראשי. ובסל העליון מכל מאכל פרעה מעשה אופה, והעוף אוכל אותם מן הסל מעל ראשי. ויען יוסף ויאמר זה פתרונו, שלושת הסלים שלושת ימים הם. בעוד שלושת ימים יישא פרעה את ראשך מעליך, ותלה אותך על עץ, ואכל העוף את בשרך מעליך. ויהי ביום השלישי יום הולדת את פרעה, ויעש משתה לכל עבדיו, ויישא את ראש שר המשקים ואת ראש שר האופים בתוך עבדיו.
וישב את שר המשקים על משקהו, ויתן הכוס על כף פרעה. ואת שר האופים תלה, כאשר פתר להם יוסף. ולא זכר שר המשקים את יוסף, וישכחהו.